e c'houzoug pe 'barzh ar godell hag hennezh neuze a renke ben mont war-lerc'h ar re all ha klask pakañ anezho pezh a oa divalo a-walc'h memestra hein, sakre pedagoji an dra-se. Klask pakañ un all hag hag alies ober troioù-kamm dezhañ evit lakaat anezhañ da gaozeal brezhoneg hein, 'vel c'hwezan ket met lakaat e lakaat e dreid war treid egile hag ah hag lakaat anezhañ da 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 zispakañ ur ger bennak e brezhoneg aze dal ar vuoc'h ha taolioù divalo e-giz-se bon hag e fin an dervezh neuze fin an dervezh pe fin ar sizhun an hini 'noa ar vuoc'h a veze puniset quoi. Setu hop Neuze an testeni kentañ tout em eus kavet an dra zo 'barzh ar paperioù a zo 3833 hag an dra a oa gant un den anvet Dufilhol e kostez Kemper. Hennezh a oa enseller ivez, inspekteur. Met ker buan all eo komañset a-raok hein. An dra zo fin ar skouerenn kentañ, le premier exemple hon eus quoi. Bon, war-lerc'h padet 'neus mui pe vui betek an Eil Brezel-bed ha war-lerc'h war-lerc'h eo ehanet bon a-nebeudoù quoi. War-lerc'h peogwir azalek ar bloavezhioù 50 al lodenn vrasañ deus deus ar vugale en em gave er skol a ouie galleg deja Pe, pe lod ne c'houient ket c'hoazh galleg giz Jean-Louis amañ, en deus lavaret din eo en em gaet e skol e bloavezhioù 50, na c'houie ket a c'halleg, met ar seurezed oa bet chentil gantañ. Setu d'ar poent-se al lodenn vrasañ deus ar vugale deja a gaoze e galleg en ur en em gaout er skol. Setu oa ket deomp ken da gaout ar vuoc'h quoi, an dra e oa echu. Met memestra An hini diwezhañ, an hini diwezhatañ em eus em eus bet aze en dije bet ar simbol a oa ganet e bloavezh 958, da lavaret eo e bloavezhioù 960. Ya, testeni hag an dra-se a oa e kostez Rosporden, e skol Kernevez Gaftin e oa. Ur vaouez ya ganet ben un tammig koshoc'h egedout met pas kement-se memestra hag e lavare din pe e lavare d'he mab peogwir eo he mab eo he deus graet leuniet ar fichenn aze pa veze er skol pa veze paket o kaozeal brezhoneg e veze lakaet n'eo ket ur votez-koad met div votez-koad. Unan a bep tu gant ur gordenn hag unan a bep tu a-istribilh e-giz bloavezhioù 60 ha memestra. Hag pa oa ket ar bouteier koad e oa ur bankartenn aze gant je ne parlerai plus breton pe, pe traoù a seurt-se hag e lavare zoken e ranke dibradañ ar bankartenn uhel petamant e vije paket e vije lopet ouzhpenn quoi. Bloavezhioù 60, soñjoc'h 'ta. Hag Bon, ar simbol a veze kerkoulz e skolioù katolik hag ar skolioù stad hein, an dud a soñj alies oa ket deus traoù seurt-se gant ar veleien, yo, bez' e yoa gant ar veleien, gant ar seurezed. Padal e oa ur bern beleien a oa tomm deus ar brezhoneg, met klasket 'm eus kompren perak e oant memestra ken ken drouk a-wechoù e gant ar vugale a gaoze brezhoneg, met Moarvat ez eus lod o doa soñj c'hoazh deus ar pezh a oa en em gavet e penn-kentañ an ugentvet kantved aze pa oa bet kaset ar gongregasionoù kuit n'o doa ket droad ken d'ober skol ar veleien hag ar seurezed hag an dra-se zo bet ur seurt traumatisme dezho tout quoi. Setu war-lerc'h an dra-se p'o deus bet koujet da zigeriñ skolioù en-dro ben o deus soñjet gwelloc'h deomp filañ eeun petamant e mod-all bon voilà quoi. Hag an eil dra a zo ivez Gouzout a reoc'h e oa koñkurañs evel-just etre skolioù skolioù laik, skol an diaoul, hag ar skolioù katolik. Ha setu kredet e vije e e vije desket gwelloc'h gant ar gant en ur ober poan d'ar vugale. Setu bon reiñ ar vuoc'h pe lopañ warno evit ma gaozefen galleg a oa sañset bezañ efedus quoi hein. Hag setu me soñj bon an dra-se 'neus c'hoariet ivez quoi hein. Hag peogwir e oa evit ur bern tud 'meus 'meus gwelet aze e oa drolik memestra e vije difennet kaozeal brezhoneg 'barzh ar c'hourt hein, war ar porzh-skol ha padal e vije desket ar c'hatekiz dezho e brezhoneg. Hein. Hag an dra-se a oa un dra diaes da gompren, oa un tammig skizofren a-benn ar fin. Mais bon, ar veleien n'oant ket sot ivez hein. Desket 'veze ar c'hatekiz e brezhoneg peogwir e c'houient ar vugale o dije desket gwelloc'h e brezhoneg eget e galleg hein, setu aze an dra-se a boueze memestra hein. Setu hag un ya da echuiñ 'm eus skrivet un dra a-bouez ivez. N'eus kaoz ebet eus ar simbol 'barzh ar reolennoù ofisiel. Neblec'h ebet n'eus bet roet urzh gant den ebet da implijout ar simbol. An dra-se zo un dra drolik a-walc'h memestra. Setu an dra-se zo tremenet eus an eil meskol d'egile, pop pop pop, graet an dro. Hag e oa dioutañ e pep lec'h e Bro-C'hall. Hein. Me 'm eus tud o deus roet testenioù en Alzas, e Gaskogn, e Bro-Euskadi, e pep lec'h. E Korsika, fin e pep lec'h. Hag e me soñj diouzh ar pezh 'm eus komprenet, diouzh ar pezh a veze lavaret gant an dud, eo dre an ensellerien, les inspecteurs, eo a vounte ar vistri da ober, da implijout ar vuoc'h. Hein. An ensellerien, les inspecteurs, int-i o deus pouezet, an dra zo sklaer a-walc'h. Setu anvioù ar simbol e Breizh, bon, ar simbol, ar votez, hein, le sabot, ar vuoc'h. Ar vuoc'h avat a veze ar ger-se a veze implijet amañ e kalz e Bro-Leon, bon, un tammig e pep lec'h, hein, e Penn-ar-Bed e veze ar vuoc'h, lec'hioù all e oa kentoc'h ar votez. Perak ar vuoc'h n'on ket deuet a-benn da gompren. Pêr-Jakez Elias a lavar eo e veze graet ar vuoc'h deus a deus a machin quoi, abalamour ma oa sañset bezañ sot ur vuoc'h quoi, giz un azen a-benn ar fin quoi. Bon, unan all aze 'meus ket soñj e Ploarzhel ganti 'neus lavaret din oh ben ar vuoc'h peogwir penaos lavaret din? Ah ben parce que la vache, parce qu'ils étaient vaches avec nous. Bon, ouais, 'meus kavet un tammig justik memestra. Mais bon, setu 'meus ket kavet displegadenn, explication, n'en trapet a vije gwall sklaer. Met moarvat eo aet ar ger da bourmen e-giz-se deus an eil skol dibenn hag hag eo voilà, eo deuet da vezañ ar ger quoi. Hag ha mod all e veze Roet ivez forzh peseurt anv a vije forzh peseurt tra a vije dougennet e-giz-se, bon ar vedalienn pe ar groaz ma vije ur groaz pe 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 la coquille lec'h ma vije ur kregin Sant-Jakez pe forzh petra a c'hellje bezañ an anv-se ivez kwa. Ar pezh a veze implijet neuze e Breizh, ar re 'm eus kavet ar muiañ a oa ar votez-koad memestra. Hein, ur votez-koad gwir, hein, peurliesañ, bon, toull-didoull evel-just, hein, vije ket lakaet unan nevez. Hag a-wechoù veze veze ur votez-koad vihan, just ur seurt miniature quoi, hein. Bon, tammoù koad a bep seurt, pe da vezañ dougennet e-giz-se tro ar gouzoug, pe da vezañ lakaet er godell. Ur panell ivez gant un enskriv gant skrivet warnañ war ar panell bankartenn quoi, hein. Pe a bep seurt traoù bihan, gwenneg toull, ur groaz, un houarn marc'h, un tamm mean, kregin, patatez, boestoù a bep seurt, a bep seurt hag bon amañ em eus ur poltred aze. N'int ket n'int ket traoù gwir hein, an dra-se zo traoùigoù zo bet lakaet asambles evit ar poltred. Peogwir evel-just ne gaver ket deus ar simbol en dervezh a hiziv peogwir e oant traoù an un tra, setu pa vije re uzet pa vije taolet kuit quoi hein, ne oant ket ar priñsip a oa e vijent traoù a nebeut a dalvoudegezh pe talvoudegezh ebet quoi evit reiñ mezh d'ar vugale hein, evel-just hein. Setu n'int ket traoù a vije dalc'het da c'houde ur vije echu ganto quoi. Ar pinijennoù neuze.